aqyawfnyaf aqdir noeqtaq le, aqduimaf-anr haw-aq lawr. Aqduimaf mr myoeq mr gar haw-aq, aqyawf tsawrmyanr nar-aq, ardov maqpov laer kur nga, yawr par noeqtaq le. Aqduimaf haw-aq nga. Ardov nawr-eu aqkaq nmr maqdur ler nga-iq. Ngar ngawr aqkaq-anr smr maqdur nga. Ngamaf kaq-anr jawr tsawrhaq beu, miqcoeq nawr smr maqdur-a dov. Ardov ni nya tiqjeq nawnyaf yawr par noeqtaq. Nawnyaf nyiq ghaq miqcoeq yawmuiq muiq laer aqyuif miqdeuq lawr dur mawf. Haeq shuir, ardov lof-aer geufmawf nar, pyurshuir geufmawf mir-a. Ardov har khaer-eu deuq janr, ardov nae tiq aer ngaq laer narhaq nar, nawnyaf nyiq har geufmawf deuq, har ya mawf deuq ya beu, pyur deuq ya shuir deuq ya beu. Haer, ardov, heudeuq-anr baenae daqyan ghawqmya jawr tiq ghaq jawr mawr ngaq dov beu. Awr, aqyuif nae nyiq-ar aernaeq ngaer nya. Mirbav dawrtav manrsar, nawr paw mr mq ngar gar nyi-eu, uqcif paw mr taef-a lawr. Mirnae daqyan maqjawr nga. Mqbae jawr deuq beu, aqjox ghae maqsiq ngaq mawr-iq, ngamaf janr taf jawr nar, nanghanr paw pav le janr beu lawr. Mirnae tiqkhaeq jawr nar siqnya mae, heugar aqjox daef aqjox jawr nga laer. Miqdeuq, burgeuf hawr nae jur sheuq sheuq nae bala taf paw bi yaf ler-awq. Dui dui jeq nga danrtav nae mir-aer barkhawr sheuqdav le-awq. Miqdeuq, aqkar nawr tiqkhaeq bur yaf nya ba sheuq tar ni jawr nar, gardov jawr nae deuq kale. Aqnae dawq ngaeq jav nya. Ardov nawr ngar jeq aer laer deuq jeq ngaeq laer. Miqdeuq, nawr tiq ghaq nya laer dui nga lawr. Aqbur teu nar muiq aqjox sheuq ka le nawr, maeqshuir aqjox shuir ni shuir ka le. Or, ngar jeq shuir maqdov-a. Ngar miqnaeq laf heudov. Aqbur teu nyaef sheuq ka le poeq, teu jur tav nawr bifnaeq jir ma. Heumyav myav ler, heumyav myav ler dov, ngar bifnaeq jir-eu. Nawr teu myav maqtser geufmawf mir-a laq? Teu myav maqtser yamawf nar, yawqpov yawq teu nav maqtser muiq sheuq ka le. Heumyav maqtser bifnaeq laq? Teu myav myav laq? Ardov, ngar nawr tiqjeq aermawf nya dov. Yaq-eu nyaef nyiq-anr nymr minav nae mawrdo mqbi anq mawf nya siq. Khawf ciqha laf laer, daqyan nae bi nuir caw laf laer mq nar mqbi mr mawf nya siq dov. Mawrdo mqbi anq mawf nya siq. Nawr ngaq maeq laf? Nawr smr ghaq ngaq jir maeq lar nawr. Ngar aqnyoq maqngeur. Nawr ngar tiqjeq maeq-a. Ngar noeqtaq ma, ngar jir janr-eu teunyaf nae. Teumirnae tiqjeq taqngae. Mawrdo mqbi anq mawf nya siq dov, mawrdo mqbi anq mawf nya siq. Ngar noeqtaq ma aer maqgaq nya laf? Yaq teunyaf jir janr laer. Pyur nya nar ngar paq jawr. Bale dav, aqkawr ni tiqgar yamr ma nawr. Ardov, ngar nawr tiqjeq sar siq. Ngar bae jav heu ircuf bifnaeq laf lawr. Mirlawq nawq irkawr ghofler maeqhu teu myav bifnaeq jeq janr jir nar. Arlawr, dawrtav teu myav ni ghofdav ler-aq sar mqdawr jir-a dov, teu myav nuiv taef. Arjeq dzeur nga de nawr de. Nawr siqnya meuq-a laf, nymr jav ghaq teu nar ni khav laer. Nymr pyoeq-eu de nymr teu myav taqdawr. Hae, heu myav nar ghaq. Teu myav nuiv taef ler dov, navdaq tiq nuiv nuiv naeq laf-anr siq. Ghaq. Teu myav nar ghaq nymr cif-aq. Nawr guiqlanq mawf nar aqkawr nawr par bifnaeq ma ngar. Caer-aq ngar par jawr-awr. Saer teu ya meuq-a laf. Heudeuq lawq par jawr caer-aq. เฮ้ย หนูเว้ย เชี่ย ไอ้เด็กดอยขอทาน มึงมาทำเชี่ยอะไรแถวนี้วะ มึงไปขายดอกไม้เลย ถ้ามึงไม่อยากเจอตีนกู มึงดูถูกกูเหรอ สัตว์ เหนื่อยไหมครับ โอ้ย เฮียไม่เป็นไร เฮียปอทนไหว อ้อ ผมบอกนะครับ ขอบใจลื้อมากนะ ถ้าไม่ได้ลื้อช่วยไว้ อั๊วต้องเสียไอ้สองคนนั้นแน่นอนเลยอะ ไม่เป็นไรครับ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมไปก่อนนะครับ ลื้อก็เหนื่อยกล้าไม่เบานี่ ลื้อสนใจจะทำงานอั๊วไหม รายได้ดีกว่า รายได้ดีกว่าขายดอกไม้นะ งานอะไรครับพี่ ถ้าลื้อสนใจนะ เดี๋ยวอั๊วให้นามบัตรนี้ก็แล้วกัน แล้วดอกไม้เนี่ย คืนนี้ลื้อไม่ต้องขายนะ อั๊วเหมาหมดเลยนะ เท่าไหร่อ่ะ ทั้งหมดเลย ร้อยเดียวครับพี่ ร้อยเดียวเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอั๊วเหมาหมดนะ 500 ก็แล้วกัน อั๊วให้หมดเลย 500 500 บาท มันมากเกินไปครับ ผมไม่กล้ารับครับ ไม่เป็นไร ก็ถือว่าลื้อช่วยชีวิตอั๊วก็แล้วกัน ขอบคุณครับพี่ งั้นถ้าผมไปก่อนนะครับ คุยกันมาตั้งนานละ อั๊วยังไม่รู้จักชื่อลื้อเลย ชื่ออะไรอ่ะ ผมชื่อจักรโลครับ จักรโลเหรอ ดี งั้นผมไปก่อนนะครับ Aqyawf mae, nawr daefzir ngaeq dzae nawr. Gar nae ghoflar-iq teu, uqcif uqcif lar uqcif lar-euq. Nawmaf cawq-iq mur naeq-aer ir-euq ngeur jeq nga. Nar ngar duq nae bijawr nar smr bijawr nar ngaq nae tiq ghaq maqcawq mawf gar yawf mae-awq. Aqzawr aernaeq-eu mq ngar laq, nawr cawq-iq mur-aq maqya-ir nya laer-euq. Laeq cawq navmaqtser huiqdzaeq zaq khoerghaq manr dzaeq kur lawr. Carkavlo laer laq, khoerghaq manr dzaeq. Tiqpawf maqya-ir nya mae nuir hawngae nuima taq coer par jir meuq-eu nga khoer-aq. Aqgeu jeq tiqjeq nav lavlaeq lar nae caev tiq-aer shaq gar dur ngaq khoer beu. Nar ngaq nae tiq ghaq maqcawq mawf gar carkavlo hamq nar ngaq. Tiq ghaq naeq-aer taq cawq laer nmr aer maqngar nawq-aer bur. Ghaq naeq-aer cawq ni aqjeq haw-aer ya cawq ngar nae. Ngar maqdamq baw yaqmir ngaq nae tiq ghaq maqcawq mawf jeq mae teu. Aernaeq ma-awr laeq nawq, nawr aqmir coer nmr maqngeur laer aqma da baw mae laer. Armaer pov nar haqdov taef-aer mae nawr yawf mae-awr baw mae baw mae-aer taef-aer gaq jawr jawr mae aernaeq laf. Yawf mae nawr siqnya ma laq ngar ir anq-anr ngae oeq aqcawq ngar bae jov hawlar maqsiq. Aqkuiq aqyaf ur tae-ar tae-ar ngar cawq sardawr saef mae-a. Ur taeq-awq lof-aer hir-eu bur. Aryaer anq nga laer-aq cawq-anr maqkhoeq dzaq maqkhoeq dawr-ir lawr laer yawseu dawr lafkhoer pov dzaq ma lawr. Aqdzawr-aq mr-awq mr yaq tsaq-a nga nawr aqkawr aryaer anq-ir-awq. Aqyawf mae-awr, ngaq cawq tiq ghaq aeq hawr jeq-a laer gar mr yawshuif pov par de. Carkavlo lawr. Har? Carkavlo laer? Carkavlo lof ghae tsawrhaq gar aqjeq par mr nya ma nga. Baf jir tiqjeq maqjav gar sanqbof jir mawr maqsiq nya. Nawr keuvni aqyawf naeq-aer mr-ir mawf nya-aer taqpar par-aer de. Ngar yaer maqanq mawf nya nae mawf-a yawf mae-awr ngar yawjeq mr par mawf nya laer. Aqzawr-aer gar narhaq-awq gar ler. Kawr mr-ir-awq aryaq keuv-ar nga. Aqzawr jir mr-ir-awq mr-ir beu aryaer anq-ir-awq. Aqjeq aryaer anq-anr taef-aer maqsiq maqanq mawf nya-aer nar. Ngar ngaeq-aer tiqjawr narhaq yawf mae nar aryaer anq-aer taef-aer mae mir-awq. Teugar lawr nawr gar ir byov-eu teumirnae nan-aer maqmawr hawq myav nan byan ma-awr. Nawr nae ma-awr ngaq bawle nae ngar gar mr jawr-aer aernaeq ma-awr. Ghoer, aqnar aqjeq jeq mr-a ngaq aernaeq-aq sher. Ngar nymr aqyawf maqpar ja ngaq laer ngar ya ir nga. Ghoer, aqgeu siq aqjeq kawv-awr aqgeu siq aqgeu siq. Nawr gar mr aernaeq-aq sher. Ngar kalaokae aqcawq aqjir baqdawr dawr jawr gar mr ma lawr. Ghoer, aqgeu siq de aqgeu siq. Ngar keuv mr ya mae-aq, ngar keuv mr ya mae-aq. Nawr yawmuiq narhaq de. Nawr lof-aer aqbur nae maqsaq laer nawr irkanr jawr nae aryaer yawmuiq muiq jawr nar-euq mae. Maqpar ja mae aryaq. Aqgeu siq Dzaqkawv lawr, aqgeu siq laer. Dzaqkawv lawr, Dzaqkawv lawr. Dzaeq aqgar ir taeq saef nga. สวัสดีครับเสี่ย สวัสดี Dzaqkawv lawr. ว่าให้เลือกส่งของประมาณกล่องอ่ะ เสร็จเรียบร้อยหรือยังอ่ะ อ๋อ เรียบร้อยครับ ดีมาก ดีมาก อ่ะ นั่งก่อน นั่งก่อน เดี๋ยวอ้วจะแนะนำให้รู้จักกับมาโปอ่ะ อีกหน่อยเลือกที่ต้องทำงานกับเขาตลอดไป และมาโปเนี่ย จะเป็นคนที่ดูแลเลือกแทนอ้ว สวัสดีครับพี่ Ngar kawr dawq nae maqlar khawf ni, ngar tav Khoernar, bawle ngaq-euq garkawv nawq janaeq jir nga lawr. Khoerjeq heujeq nmr maqjanaeq laf-eq. Taqkhawf nar siqnya ma laf. Bawle naeq nar teugar mawf nar lawr. Taq-iq dawqma nya, kawrlawr dawqma nya-anr nae aqkaq dawq siqnya nar, maqsiq nya. มาโป ว่าจะต้องไปก่อนนะ ยังไงก็ฝากดูแลเจ้ากะโลด้วย ครับ ไม่มีปัญหาครับเสี่ย เดี๋ยวก่อนครับเสี่ย มีอีกเรื่องครับ อ้าว มีเรื่องอะไรว่ามา คือเมื่อวันก่อนนะครับเสี่ย ทางฝั่งโน้นเขามาบอกว่า ถ้าเราอยากได้ยาเกรดดีๆ แล้วก็ให้เอาลูกกระสุนปืนน่ะ ไปแลกเป็นเงินสดได้ไหมครับเสี่ย อ้าว ได้ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวอั๊วจัดการให้ เดี๋ยวยังไงก็ฝากดูแลเจ้ากะโลกันแล้วกัน ไม่มีปัญหาครับเสี่ยครับ Nawr baqbaw, aqjeq ghaq aqjeq mirnae miqbo miqsaeq nae par laer. Ngar nawq-anr ni-a, aerkhawf ni nar caw taq-aer nae lawq, ciqcur ni jawr. Aqjeq ghaq heu baq mir-a laq. Yawdir poeq-eu de, nawr mawr haw maqlor. Heu mae lawr aqcawq yapir pyur laer kur-eu. Nawr siqnya ma laq. Ardov yawqnan nae heu yadawr beu. Aqgeu nan maqdawr nar lor ardov-anr bar shaqyur keuv kawq lar kawq lar dirnav gar dur-aq. Nawr dawr haw ma laq? Dawr mawf mir-a laq nar. Uqshoe aer heu beu miqsiq baf nae lawr. Oer ba paw mirkhanq kawler nae-eu heu nae parler laer meuq nga laq. Aqdir aqnyiq ghaq yawkaq lawr. Beu miqsiq khoer baf nae ba paw parler nar heu nae-eu heu par pir nae dov nar lawr. Jan anq taef nar. Nawr siq ma. Pyur mae nae ya za laer. Aqmuir muir nae ya za de. Maqmir-a za dawr. Ngar nawr jeq myawq jeq par myawq hawr nawr. Aerkhawf ni aqdir nya janr heu lawr-iq. Ciqcur ni jawr. Hangeur-a taq ja naeq. Gardawr taq de. Jawq jar kuvlawr. Ardov nar heu caw tae le-awq. Ngar nawq-anr yawpaw yawsmq mawr naeq nya. Ardov, aqbur nae zaq jeq ghae jawr-a. Nawr yaq mir jeq maqsiq nga le jar kov. Bar miqsiq paw dawqshar car kawlo keq pan taq nga laer. Aerkhawf ni, bawle nga nya lawr. Maqanr nuir khawf gaq, yapir khawf gaq beu. Aqbur gar jawr-eu deuq. Mawrdawv aqbur maqngeur nga laq. Aqbur dawq mawrdawv nga laer. Yur jar siqnya lar mir-a laq. Bawle nga nya jeq gar mr nga laer. Siqnya ma. Nawr dawq sher. Yawmuiq nga laq. Ardov nae laf-awr aqgeu muiq jeq nga. Geufmawf mir-a laq. Aqgeu geufmawf nya-a. Aqjeq mirnae dawq. Nawr siqnya ma laer kov lor. Aqbur gar nuir jar-eu ardov miqzaq. Ardov maqnaeq maqyuf haw tiq ghaq par jawr mae ha. Teumirnae-euq, nawr tir nyiq ghaq bir nae tiq maqngeur paq laer noeq ma. Nawr aqgeu geufmawf nya lar deur nya laf-awq. Ardov nawq bir naeq nya. Maqgeuf dawq. Nawr yaq mirnae saqdawr mirnae aer beu. Aerkhawf ni jeq maqngeur-a. Nawr lawrlawr jawrgeuf nawr maeq hawqmaer jeq jav siq. Aerkhawf ni iqnan nawr paw paw jawr. Gar yawr maqjawr khawf ni nawq gar mr-awq. Ardov yaqghaq maeq lar nya, kawr jaqpar ya cawv-ir jeq nya siq. Yaqpyur maeq lar nya. Buqgeuf-or, arnavni muiq maqsiq ngar nawr hawsher. Laer tsaqler ngar laf ngaq nae. Tsaqler ngar laf. Tsaqler ngar. Ngar lawr nar hawsher. Muiq lar smr nga lar. Muiq ngar muiq ngar-eu. Jur buqgeuf-anr noeq nya laeqhmq dawr smr maqlaq heu. Gar-anr yaq tsaq-ar sanq ngar le maqlaeq duq da siq laq. Darlar sanq maqyuif-awr. Aerkhawf ni nymr nuijuq juq laer mir-a yuf-a. Tiqjeq noeqjuq maqloq-a, tiqjeq noeqjuq maqloq-a. Laeqhmq nar ir smr ma lar-awq. Nar, miqcoeq dur saq dzeur nar, aqgeu jeq gar yamr-ir yuf-awq. Kar ba lafkhoer kar nar yuf aernaeq ma. Tiqjeq noeqshaq-a jeq tiqjeq maqloq-a. Lafkhoer kar nae yuf, hangeur jeq yuf aernaeq jir ma lafkhoer kar nae lawr te. Yuf nar hawnav ni dur nar lafler nga laf yuf heu tsaqler nga lor. Arloq tsaq laer tsaq laer, muiq jir muiq laer sher, irpov nar saqjir jir shawrlar nae, baqdawr taf jawr-eu nmr saqjir jir navcawv ni, Kurshaeq ni narcar lawq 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 lawr mr yawq mr mr-aer caeqma micaer bafbar mr mr mr-aer saeqjir navcawf ni-aer jawr mae saernyir pov muiq-eu kaq nya. Arlawr lawr muiqlar taq laer saer saer saer. Arlawr lawr nymrcif lar deuq nya deuq nmr. Ngaqnyir nyiq ghaq yale jir sanq nga. Lar aryaq tsaq sanq nga irkar irkar. Kharlof ardov maqpov lar nae nawnyaf nyiq-aer jeq jir mr nae ardov maqpov aernaeq lar mae. Miqjur, bawdeuq bawr-eu, zanr laer buvlar paq-eu laer nga. Awr-sher, miqdzaq khawf ni-euq yur-eu ya maqsiq nya ler. Ngar ngar mrgeuf sher, zanr zanr laer buvlar paq-eu maqsiq nya. Her nawnyaf nyiq aqpeu aryuif aer gar maqnar nae jeq aer aer jawr-eu teu, aryuif yawqpaw yawq-anr mr nga. Her yawq, lawr miqjur ma yaf nae mr maqngeur laf. Awr, aryuif laf, aryuif ba lafkhoer paw-aer mr nga. Nawnyaf nyiq ghaq ghawqni navtaf lar aryuif nae paw-aer mr-a mae. Her ardov maqpov balar-eu sanq-a. Miqjur, nawr nawq gar mr-awq, tmq jawr khawf ni. Miqjur nae kurgeuf nar, aqba sher, aqjan nawnyaf nae nymr mawf nya jer. Her, aryuif aer-eu maqngeur-aq, nawnyaf nyiq ghaq bae, nawnyaf nyaf dur taq khawf ni yawmuiq laef taq-eu yawmuiq mirnae, yawmuiq mirnae haeq taef-a nawnyaf nyiq ghaq nymr nae kur-aq lar sawq-a. Nawr aer gaq lar mir-eu maqdov. Nawq gar mr-awq laer gaq lar mir-a laf. Aqkawr mr-awq nawr gar maqjawr khawf ni. Aryuif irsaq maqle, ngar par mr jawr ya de. Jawr, miqjur-aq, yawqbur geuf-aq, ngaeq ngaeq nar ardov manr kawr shaw tae le. สวัสดีครับเฮีย เนี่ย ผมพามาแล้ว น้องสองคนนี้ใช่ไหมครับเฮีย ที่เฮียอยากเอามานั่งด้วย ใช่ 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 ทั้งคู่เลย มาใหม่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮียใจเย็น เพิ่งมาใหม่ ยังไม่ประสีประสาเรื่องอย่างว่าหรอก ผมมองแววตาเฮีย ผมก็รู้ว่าเฮียคิดอะไรอยู่นะ เอาเป็นว่า ค่อยๆก่อนนะเฮีย น้องเขาอะยังมาใหม่ นี่ยังไงอีกหน่อยผมอยากให้เฮียนะ สมปรารถนานะเฮียนะ หมายความว่าไงวะ โอ้โหเฮีย ก็น้องสองคนเนี่ยเพิ่งมา ภาษาเดียวสักคำอะยังพูดไม่ได้เลยเฮีย เข้าใจละ เอ็งนี่รู้ใจข้าจริงๆเลย มา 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 เรียกน้องเขามานั่งใกล้ๆเฮียนี่เลย Burgeuf-awq, miqjur-awr dawr teu-anr taqguv, khawf-ir mir-a lawr. Nawr bar dawqpae mir-a. Dawqnyi nuir shaw-ir taef nawq. Dawqnyi nuir shaw nar ghaq taef nawq. Khoernar nganyaf kawvlawr dawq tiqdawq maqngaeq nya gar aqjox bi ngaeqcawq-aer nar. Tawr mar-aq, tiqjeq maqngaeq-ir. Dawq nuir shaw nar ghaq. Aer burgeuf-aq, baf-ir-awq miqjur. ผมอะส่งเงินให้เชื่อแล้วนะ แต่ได้ไม่ได้ที่เฮียแล้วล่ะ ผมมันหมูตกใจตื่นซะก่อนล่ะ เดี๋ยวผมไม่เตือนนะ ไม่เป็นไร วันนี้เชือดไม่ได้ เลี้ยงให้เชื่องก่อน เดี๋ยวข้ามาเชือดทีหลังเว้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปอยู่ข้างหลังรอนะเฮีย เดี๋ยวมีอะไรเรียกได้เลยนะ Nawnyaf gar jawr-anr ardov ngaq nae jir yaq de. มาใหม่อะครับ สองคนเลย ชื่ออะไรมั้งเนี่ย อ๋อ พูดอะไรไม่รู้เรื่อง น่ารักนะเนี่ย เด็กดอยด้วย น่ารักทั้งคู่เลย Miqjur-or, hawsher. Dawqnyi nuir shaw-aer taef gar nae pyur bae myav ya ngaq laer. Ngeur ngar ngeur burgeuf-or sher. Ngar saqdaq ya heu nav nar awq laer maqnoeq haw laer tiqjawr ni sher, mirmyaq-anr nga. Hawmirnae aer lawr ngaq lawr nawr ardov maqpov. Bawle-eu ghaq, nuima yawmuiq-a aer-eu. Ngeur ngar ngeur teumirnae aer nga lawr sher, mirmyaq maqsiq nga. Aer, nawq-iq nyaf armyan banae uqnav-ar ma. Burgeuf-eu Miqjur-or. Oeqsir dzardzar haw davlar-iq siq ya. Iqnan gar mr tiqsanr mya laf, yawbyawq mya laf. Byawq laer maqbyawq nya jeq-or. Aerkhawf ni hawsher, pyur. Haw yaya gar nae yawmuiq nya yaq pyur myav yaya maqsiq nga laer. Ngeur-aq hawq yawqsaer, yawqnanr navluf yawqmir navluf heumyav myav ya nar ngar pyur-eu gar taq-ir paq maqsiq nya laer. Aqlawq, ov taq-aer saq nar, aqyuif jawrgar ov taq-aer ya ngar nae ngar laq. Tawrmar-iq ngar nawr jawrgar yurtaq ma de hae. Ngar lawr burgeuf-awr aqyuif jawrgar miq yurtaq laq. Ngar paer-euq yawshuif yawcav cav laer yawgeuf laer noeq le yawr. Aqlawq, nymr nae yeur taq taeq. Naqtaf pov nar teumyav maeqtser pyur ya lar siq, khoerngae jawr yawgeuf ya nga lawr maqngar laq. Ser ser ser, ardov li mar noeqmawr taq lar paq nga yawqsaer. Aer maeq-aer caw-aer nawr, yaerkuq jaq ngae uqdav ler aer maqngar dawrtav-anr, khoerngae jawr pyur luf lar nga le, khoerngae jawr yawgeuf ya nga lawr. Ser, ardov li mar bae teunav maqdir noeq gaq-ar taq nae saq-eu gar. Ser ser ser. Burgeuf teu yaer, ardov li mar bae noeqmawr lar taq nae-euq meuq bae heumyav nawr dzeur le taef. Nawnyaf ngar bae maqnaq ghaq lar-awr teu nar, taq le ngar, pyur ghawqmyani yaer taq nya nar-awr, miqcoeq yawshuif yawcav cav laer ghae yawgeuf ma ngar, ngaqma-anr, ngaqda-anr, ngaqpiq laer yawrnaeq ler, mawrkawr khawfni yawr, TV khawfni yawrnaeq ler ma. Ser khoerngae nan keuvlar nar ngaq bae nae laqkhaq narni caer paq ghae maqsiq nya. Tov nar hae aqyuif jawrgar taq ma mae hae. Nae nyiq-aq, harlof-ar ngae aqyuif jawrgar yurkhof ya nga lawr maqngar laq. Aqyuif jawrgar yurtaq nae. Miqyuq gar yur-aer nya shaq nae. Haer, aqyuif nawr aqjeq gar mr-ir laer jeq mirnae miqjmr gar yaf naeq-aer maqya mr-ar jer. Aqyuif kaq yur-aer taq deuq nya. Yuf kaq sawq, yuf kaq sawq, mqtav pov-aer yuf aernaeq ma. Arlawr lawr aernaeq ma. Lawr nya maqmr mawf nya-aer khawf nae aqyuif naeq-aer mrlar mae. Haer, saqdaq taqmir aer yar jeq nar, mrcif ni shawqcif nyani mrle mawf nya jeq nawq naeq-aer. Ngeur ngar ngar yawf-anr khawfni mrle ma nawq naeq-aer mrcif nae mr-ir mawf mya nga hae. Arlawr, taq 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 nar taq pov ghaqler mae. Ghaqler mae, yuf kaq sawq, yuf kaq sawq. Ngar, aryaq naeq-aer ngae khoer nyiq taq nya ma paer-euq lawr. Aryaq naeq laer cancaev maqlawr nyiq car ya-aer hmq. Paer-euq khanr laf. Or, taq yawler ma ngar. Arnavni muiq-eu siq-aer, or, geufmawf laer mya nga bae. Ngar khawf-aer nar geufmawf maqsiq nya taq-aer jir ma. Nawr khawf de nawr de ngar pyur myani javlar nar-eq, ngar jir mawrkawr jir zeur nae, paer hanq jir zeur nae, laqdir khawf ngaqda bae zeur naeq ler ngar. Ardov naeq-aer dawq ngaeqcawq jaev nya. Nir-awq lawr. Laeqhmq taq de. Hawmirnan maqghae tir yaqba mirkaq paw ya le nga. Aqjeq jir-aer lawr. Nawr noeqtaq jaeq ma laq. Bawli ngae nyaf ja ja jawr-eu khoermirnae nawq miqbeu maqsiq garkawv. Aqdir nyaf beu maqsiq-eu pi naeq lawr ba mirkaq paw ler naeq-eu, yapir pyur-eu par ler nga. Ngar jir ya le laq. Maqler maqghae nya. Nawr aqjeq ya le caw mae. Aqjeq mirnae heu taf nar ardov maqpar mr caw ma. Nawr dae bimr laer noeqtaq-iq. Teumirnae iqnan laer nae-eu nuisawr paeq ba keuvni bisiq nya laer ya dzawgeuf-a nawr. Yapir pyur-euq gar par-aer nga, yapir-euq gar baq lar-aer nga laer-euq yasiq nya taq-a. Nawr ghaqkawv, ngar nawq nawr gur nya. Nawq nawr gur-a. Arlawr garma gar yaq-awq mae gar siq ngae. Khoerpov mawrkawr can khawf nae dawq nawr maqnyaef lar nya. Taqguv nawr aqjeq gur nya. Ngar ja teu mae aqjeq jir-aer dawq. Mirnawq nawq, bawli nae ngaq-anr teutanr pir nae bi ir-eu khoer, noeqtaq nya mar laf nawq. Lafkhoer jeq nga laer tsaq-awr sher nar. Yapir pyur-a mae. Aqdzawq nga dur yawganr lawq nga-iq. Daqjan gar gha lar-eu deuq jeq janr lar lar nga. Dawqcar car lar lar taef mq nga. Aqbur deuq-eu deuq gha lar taef mq nga. Heudawr maqmir lar-aq. Nawr siqnya ma laq. Aqbur gar mr yawqghaq nav haw. Dawrjawr jir taq. Gar yawshuif mr le deuq maqngeur nar. Khawf ni-a. Nawr haw de, aqgar maqjan nar. Tiqkhaer yawqghaq nav heudeuq dawrjawr taf. Bi dawrjawr jir ma. Aqnyir-a yabi dawrjawr dawq. Nawr sharnoeq-awq lawr. Yawqghaq nav gar jawr deuq dawrjawr jir nar, ngaq ha khaer deuq, ngaq ha aer deuq nymr caw nga teu, pir maeq-aer pir-eu geuf mawf nar, yawkhav hu maeq lar ma. Aqjeq par laf-aer nya. Nawr te-awr, maqdawr mawf nya lor. Nawr jeq maqsiq nya mir beu. Nawr heu lawr, uqsur sur jawr nar lawr. Uqcif mirlanr nae gar mr khawf ni bar-awq sawq lar gar mr keuv nae nawr doer maqdoe lar. Ghaq tiqpawf maqbyov-aer beu nawr siqnya ma laq. Maqdawr mawf nya nawr hanr. Maqdawr. เฮ้ย มาโป กำลังคุยอะไรกันอยู่ เนี่ย สวัสดีครับพี่ ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก เด็กใหม่น่ะ สอนงานให้เขา ไม่มีอะไรหรอก แต่วันนี้เฮีย เกิดอะไรขึ้นมาแต่หัวค่ำเชียว อ่ะ อ่ะ ติดใจเด็กผมเข้าแล้วใช่ไหมล่ะ บอกแล้ว เด็กผมแจ่มแจ๋ว แหม กับเด็กเอ็งสองคนน่ะ เอาเอ๊าะกันทั้งนั้นเลย เฮ้ย เฮีย ถ้างั้นคืนนี้จัดให้เฮียเลยนะ สองคนห้อง VIP เท่าไหร่เฮียไม่อั้น ได้สิเฮีย โถเอ้ย เฮียใจป้ำอยู่แล้ว ผมจัดให้พิเศษเลย งั้นเฮียไปรอผมนู่น ห้อง VIP ที่สุด ผมจัดให้ เร็วๆ หน่อยนะ ได้สิครับเฮีย Jarkawqlawr, mirbav nuinui janr nyiq tiq kawr laer sher nar miqjawr beugeuf. Beugeuf miqjawr laer smr ma dov. Awq, nawr aernaeq ni ngaer-a. Baqnuiv nae jawr nga lawq, khoer nyiq ghaq nar tae. Khoerghaq miqjawr-aq beugeuf gar. Ardeuv geur tiq kawr kur le sher, tiq kawr ir sher nar tiq kawr laer ma. Miqjawr, noeqnae noeq mrcif arnyaf pyur-anr mae ya paq nga, khoerngae mirda teu mae mae ya-euq. Ngaq nae noeq-aq, nymrcif nar ghawqmyani ya paq. Ngar khawf ni tov-aer ma. Hawsher mrcif daqyan keuvni myavni lar nga laer. Ngeur ngeur ngeur, nymrcif tsawrhaq yawmyaq nga-awr. Ngaq, nawr aqnyir-aer arnyaf maqngeur ni, nawr maeqtsoeq jawr-aer dov taq nga laer-aq, armawf siqnya laer noeq-a. Nawr ngaq nae ngaeqcawq laf. Nawr ngaq nae ngaeqcawq nar ngar burgeuf laer kur-aer, burgaq maqngeur. Burgaq-awq. Ngaq taef-aer dur nga laer, ngar nawq-anr aernaeq haw maqlawr. Garghaq bawr maqtsaq ler-a laer. Teunav nav durler nga laq. Heughaq ngaq-anr cawq-ir de, heughaq burgeuf laer kur-a. Burgaq maqngeur-a, nar beu hawlaeq paq ngaq-iq yawmuiq haw sher. Aernar, ngar hawlaeq jeq nga. Aerkhawf ni ngar mar mar ni aer ma. Nawr ngaq cawq burgaq laer kur-eu ghawq laer arnaeq ni durler maqsiq nga. Teunav nav durler nga laq. Her nar, nawr aqsur ghaq-ir nar, nawr beu maeqtsoeq khawf ni meuq bae jawr tsawrhaq lof durler dm gar nae-euq aqkaq dawq ngaeq nya nga mawr. Awq, ngaq teumirnae jargawq lof-aer kur laer, gar nymr-anr mr le siq. Nganyaf khawf ni nyiq nan smq nan mr taef siq. Awq, teumirnae nga lawr. Khoernar nawr burgeuf laer kur nar aqyawf miqjur laer kur nga lawr. Ngeur mae. Ngeur ma, ngar miqjur laer kur-e. Teunar tsaqler nga. Arlawq pov ngaq kur nae nawnyaf bi kur laf le-aq. Urbaq laf tav jawr mae, dawqle dar ma. เองไม่ต้องเป็นห่วง เองออกไปรอข้างนอกเลย แล้วอย่าให้ใครมารบกวนเฮียแล้วกัน ได้สิครับเฮีย น่ารักทั้งคู่เลยนะเนี่ย เจอกันเมื่อวานแล้วจำกันได้ปะ มา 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 เฮียขอกอดหน่อยดิ Miqjur, heughaq yaeqler tiq nya ler, aqjeq jeq jawrlar maqsiq nya ler. Ngar lof-aer buvlar paq-aer, ya ghawqmya ler nya nga. ไม่ไหวแล้วเว้ย 2 วันแล้ว กัดกูเหรอ นี่ก็ฤทธิ์เยอะนะมึงอะ เอามาเสียตังค์ 60,000 แล้ว เหี้ยเอ้ย เฮ้ย Miqjur, Miqjur, Miqjur nar nyir laf. Heughaq nae nawmaf ter mirnae mae lawr. Arnyaf nae yaeqbawq janr-awr nae maertaf maf nae khof ler. Jawr, tiqjeq nar ngaq siq gar nae ya tiv lar nya. Jawr. Taf gar saer, taf gar saer, jeq-aer kawv dov lar, aqjeq ghae-aq, aqjeq ghae-aq. Mrnyaf nyaf jeq janr-eu. Ardov ghaq siq tae jeq jir nymr khoer maqpav. Aqjeq janr nya. Aqyawf Miqjur ngar nyaf bae yaeqbawq sarluf janr-a. Khoermirnae ngaq nae. Aer de, marcaf bar nae dae paq nga nar nyiq ghaq. Aqsawr janr nar maeq nar nyiq ghaq dawr-aq. Nawr nyaef laer laeq taq de. Nawr nyaef laer banq taq nga taq nmr taef-aer jeq ngar kar tiqkhaeq nar. Tawrjanr aqsawr maeq-a nar nyiq-anr. Aqsawr aqsar nyaef aqjeq ghawr dov lar dov. Tsaqler nga jar khawf lof-a. Nawr saer heu nyaef nae janr gaq. Heu nyaef kaqlanr haer bijawr le. Heugar nar bijawr. Haer. Aqjeq mirnae ngar ya kaqlanr ngar ya jeq janr banq-a. Teunae janr banq-eu maqbanq ngar siq laq. Ba kaqlanr tae bijawr laer janr kov-a. Maqir, maqir. Tiqghaq shawr jawr maqir siq maqir laer maqya. Tiqghaq jawr janr kov-a. Aqyuif, aqyuif, tiqpaq laer meur. Mrgaq, Miqjir-awq, ngaq bae nuima sarpae dae, ardawq bawqbaw haer mirnae jaer-aq. Jarkov lor sarma, nganyaf bae taqgaq lawr naeqlaf, nganyaf bae paeq naeqlaf-awq. Sarma jarkov lor nganyaf bae taqgaq lawr naeqlaf, nganyaf bae cawba naeqlaf sher. Ngar ni maqcawba nya nya. Ngar nawq ha paeq dzae nar ardawq bawqbaw ngaq saef lar mae. Nganyaf-aer naeqlaf sher. Ardawq bawqbaw nganyaf bae taqgaq lawr taq nar aqgeu bijawr laer-a. Nganyaf guv laer mir-a jarkov lor-aq. Maqsiq. Ardawq bawqbaw nawnyaf aqjeq jir nae maqsiq. Nawnyaf mawrdo maqanr nar, ngar gaqlanr taq-a jawr mae. Ha, mawrdo yawqanr laer.